Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel si nangtum subscribe kelang pote Salongver Media pu along subscribe kita don tum la ke along hente. Lalo non abangke neli reaction video mate reels video si langpon ikji lake. Ake hai Pi Rupjili Lekthepi lapen ake hai Joyram Bey atum a reels video le langpon iknang. Rupjili Lekthepi lapen ake hai Joyram Bey a video, a reels video le non abang langpon iknang, si don atum langno ma langme ma non nelitum langdun iknang. Lapen alangtum kekan punon, ke-acting punon chepaduk pekpek lasi alanglitum along sitame support dun nangji, like, share, comments abangke nelitum kaita klemdunver nangpo, kaita support dunver nangpo, kaita ke-share abang dun nangpo don atum. Lasi non pangchengpon iknang, neli non play pon ikpo de ho don atum. Rupjili Lekthepi lang nangjian. Alang Rupjili Lekthepi lapen Joyram Bey atum anta ke wara to alang atum anta dok alang atum anta si video si klang lo pote neli langdunphi langdunphi titi. Non sitame langdunlo lasi langmesen alang pao. Hairstyle ekdom, wah. Wow. Tok, tok, tok. Langmesen. Ba bahin ta chilonpiklo alangtum. Wow. Like. Wow, kekan langmesen jai di baru. Wow, bangkethom alangtum bangkethom ta chilonpik langmesen. Lalo don atum a video abangke ma jutkoklo lasi. Langme do. Lasi labangso video nangtum si langmesen pote like, share, comment abang pi ik tu de ho don atum. Pini a video ke la-an lo. Kardom. Kardom.